Ngqembani. Ndithi kwayenza iti ekuseni apha. Ndixele bulele. Hayibo Ngqembani. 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 Kutheni ngingacelanga le komityi? Hlela ungagqibi nje tata. Rango yesesikolweni. Ngqembani. Tata. Le ti Ngqembani ifanele igcwele apha. Ubuhleli ungazuyigqiba nje tata. Iyabanda mani le ti Ngqembani. Ubuhleli uzoyivuthela nje. Ufuna ndibe ndiweyiste ixesha. Ndibe ndibilisa ite ezovuthelwa. Wena Ngqembani, hayi mna Ngqembani mna. Mna ndingakuthengisa mna Ngqembani. Uyazi laa nto Ngqembani? Ndakuthengisa into ofuna amanye abantwana ababhadlileyo. Hamba nale nto apha. Thatha le nto. Khawulezise nehamile phaa, sizawubethelela phaa phezu kwendlu. Nangqondo wena. Wena ibani uthini? Abantwana bafuna bafundise ingqondo abantwana. Abantwana bamamela abazali. Yazi le nto lena ngqondo. Benjamin. Ubukhe wathi xa ndithethayo Ngqembani. Ndithi xa ndithetha nawe ubani uphendule. Ndakukuqhawula. Yho. Qhawula enye indawo ngqonyana. Bekuhamile pha. Amapha. Yazinyana lidudumile ebusuku elila elizwe. Lidudumile. Yabona into yoba andinohamba. Bamba Ngqembani, bamba kanowapha. Ngqembani, ngithemba bamba man. Ngqembani. Bambile. Suba nexhala ndiyindoda. Awu. Kenya. Kenya. Uzama uthini Ngqembani? Yehlaka. Yehlaka. Ngqembani andiseleleli mani. Ngoba utheni nengqondo? Yehlaka. Oh, nyani. Nyani. Asiyilungise le nonyana wam. Yehlaka. Nyani. Siyilungise le nonyana. Ndiyakucela Ngqembana mntanam. Ndizohla njani apha? Ndicela ntoni kumajwarheni mfana wam? Ndim ngapha, nguwe ngapha, sehlulwa ngumoya. Oh. Oh, nyani. Xa intliziyo yam yonke nyani. Hayi, intliziyo qha. Ye? Intliziyo qha. Hayi. Oleng. Ngqembani. Tata. Ndiyakucela mntanam, ndiyakucela mntanam, ndifuna ukwehla apha. Undicinga ngantoni? Ndifuna ufundisa abantu abadala. Unganjalo uzawuhlala apho. Kudala. Ndihamba mna ndidlala namanye amakhwenkwe. Oh hayi, oh Ngqembani, oh nyanam, oh nyana, nyana, nyana. Jonga nyanam, jonga. Bona ebusuku. Inyama yam ndizayinika wena. Eva? Eva, Ngqembani. Ngantoni? Oh, Ngqembani. Ngqembani. Akucela nyana. Nantoni enye? He? Nantoni enye? Kule mali yam izawufika kaRamaphosa i-50 ne? Ye? Ndizakunika laa 50 rand ekuqaleni. Nantoni enye? Ye? Hayi Ngqembani mani, hayi, hayi Ngqembani. Ngqembani. Oh mntanam. Hayi, mna ndiyaka mna ndidlala. Oh hayi, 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 nyana. Nantoni enye? Oh nyana. Ndizakunika imali engange-100. Nalaa mali ibomvu zombini ke ngoku. Tyhini. Ndiyacela. Abantwana bamameleni bazali. Ha. Oh, oh nyana. Hayibo, ngingcambana kaloku ndakunyusa kaloku nyana. Hlula ngokulele ngcambana manje. Yesipho! Elume. Yakucela makawusondele nini? Kwenzeka ntoni malume? Kwenzeka ntoni lume? Unyuse Ndakuva udomboza lume ucenga umntana. Eh? Ucenga umntana lume. Awu, lume kwakhoyo. Ingxaki le ntwana. Iyasinda lume kodwa. Sipho, sizatsolo wena. Kanoku kwedini ngoku. Labafundisi nyana abantu abadala. Hayi kwedini. Sizatsolo. Ubuwisilele phezulu umuntu omdala. Ntwana le. Sizatsolo wena. Apho ndehle khona ngcambana. Yehla lume, yehla lume. Khawuleza lume, khawuleza. Sidenge le nto. Sidenge le nto. Yehla lume. Sidenge le nto. Sidenge.